Elagama tired uyaliqaphela masibaba umuntu angibali ukuthi chaza udino ngelagama okanye ukutyhafa. Amen. So ukuze ufumane into oyifunayo nongadinwa. Amen. Enye ivesi efunde kuyo ithi sawuzuza exesheni ukuba asityhafi. So elagama lithi ukutyhafa nelagama lithi ukudinwa ligama eliyi-one. Amen. Esikhosini ukwazi uzithetha ntoni. Amen. So ukuze yabona ngokumnexesha lakhe. Haleluya. Okanye mangithi ithi iBhayibhile yonke into ngexesha lakhe. Haleluya. And then akuthiwa ixesha laloo nto nguDisemba njengenkanga. Haleluya. Ngosesikolweni siyathi izinyanga kube yinyanga yomqungu le yinyanga yentontoni inyanga ngakike zazi. Amen. So apha kuthi nemithandazo yethu iimpendulo zethu zinexesha layo. Amen. Of which wasibanga ukuqikelela njengexesha esilokuqikelela ixesha le-basic. Amen. Esilokuqikelela ixesha le-orange. Amen. Iimpendulo zemithandazo yethu azinayo nexesha elifana njengexesha lenyanga zonyaka. Amen. Singafika namhlanje ngoku sizithandazele namhlanje. Singafika nangomso ngoku sizithandazele namhlanje. Singafika nakula veki zayo ngoku sizithandazele namhlanje. Amen. Ngoba ixesha lethu thina bazalwane lixesha elaa xesha kuthiwa lixesha elililo. Amen. Noni ixesha eli okanye elilethi lixesha elitheni elililo elisuka kuThixo elingasuki Sathana elingasuki kuthi elingasuki imekweni elisuka kubani kuThixo and lixesha eli-right. Amen. So ukuze ufike kwexesha elililo elixesha kaThixo funeka zibele udinga uba awungadinwa. Haleluya. Ukuze ulifumane elaa xesha uba mandifikile kulo ngoku uzigcine ngantoni ungadinwa. Haleluya. Once utyhafe kwale nto ubuyifuna uzifumana. Haleluya. Okanye once udinwe kwale ndawo ubusiya kuyo awuzufika ngoba utheni udiniwe. Amen. So ubude bendlela makungabangela umzalwana adinwe but ubude bendlela makubangela umzalwana jonge ixesha kaThixo alinde asuse ntoni ukudinwa. Haleluya. Baninzi abantu besindisiwe bathandazela izinto abezifuna abazifumana. Babamba le ndawo bayiginye bahlala kuyo badinwa bayeka. Amen. Kanti uThixo bengalindanga uba laa mntu makayeke. Ebengalindanga uba makakhiva. Ebelinde ixesha lakhe uThixo. Haleluya. Umzali wasewadinwa wayeka. Bakhona abantu ngoku ebekufanele uba bayakhonza. Bakhona abantu ngoku abaneziphiwo zikaThixo abahleli nazo elokishini. Ngoba bathi kwentliziyo bayathandaza, bazila, banike, basokola uThixo angabaphenduli. Ayivele bahlala ngendawo badinwa batyhafa bade banikezela. Haleluya. So namhlanje uThixo uzosinika icebo elokuthi ukuze sikwazi ukufika ekuphumleni, ukuze sikwazi ukufika exesheni lakhe elililo masisuze only ukuthi if sathatha ukutyhafa sakubulala sizawufika encebeni kaThixo. Amen. If sathatha ukudinwa sakudistroya sizawufika emandleni kaThixo. Haleluya. Sizokwazi ukuxhamla amathamsanqa kaThixo awanikeze bonke abantu abakholwa kuye. Only if sasusa ukuthi. Haleluya. So abantu ebehamba noThixo abadinwayo bahlulakala endleleni.
Amen. Amen. Wothlakala endleleni. Amen. Amen. Waqonda uyona uba xa kuthiwa ndiyoshumayela phaya ayizundilungela. Amen. Mandingecala. Amen. Ilizwi wathi lamlandela waba ngabhenga apho lamlandela waba ngabhenga apho lamlandela. Amen. Hallelujah. Amen. Wadinwa uyona. Amen. Hallelujah. Amen. Walithathani mna improfelelwane. Amen. Wabediniwe etyhafile komba noba ishaki zinje zandibulala. Amen. Ngokutheni udiniwe. Ilelethela uthini. Amen. Futhi ukuthi ngexesha elililo uzawusikelela susa ukudina ulindele lithetha kubani. Hallelujah. Amen. Amen. Ke nina kwenzeni okulungileyo masingethi ma kuba sofuna ngexesha elililo isivuno sikaThixo sikhona. But into efuna uyijonge ntoni? Ixesha lakho. Amen. So ukuze ukwazi ujonge ixesha lakhe ususa ntoni? Ukudinwa. Ujonge ixesha lakhe sifike isivuno. Amen. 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 That means ngeke kudala bavuna abantu. Amen. Hallelujah. Amen. Yona basike batsha. Amen. Ngekudala isivuno sahluma basibona basifumana basitya tokunayo abazange bayifumana vesi ithi ungatyhafi. Amen. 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 Ngoba endlela uyafika uSathane athi kunini ukhonza mfondisi. Amen. Ungasukuyeka nje kwale nkonzo kuyo. Amen. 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 Uzile uSathane uzokuthini? Uzomtyhafisa, uzokudinisa, uzokwenza ube tired. Amen. Khona ndoda ngabelungu nomsindo bana imsike tired. Amen. Amen. Adiniwe ke ngoku. Amen. Wasafuna ulinde ngoku. Amen. Anomsindo ke ngoku. Amen. Amagesi. Amen. Bana I am singing tired. Amen. Amen. Yabona watsho ngiyabona uxolo nokufa udiniwe kanjani ngoku. Akuyona ongenzeka ntoni. Amen. Amen. Elizwi alibhalanga nguThixo libhalwe nguSathane. Amen. Amen. That is why the one ngeke bakuthiwa kumbe ziqhomele efemelini. Amen. Amen. Yaqomba ikhona le yamthini. Amen. Iqomba zethu kudiniwe ubomi nje. Amen. Ufilayo. Amen. Amen. Okanye uSathane uvela wambona uEmhlomdulo kana Yesu mabuyisa. Ufike wangena. Amen. Athatha kuye ngaphakathi. Wathi fanele nenza ukuhlonywa lezi things kumele kezibone. Uzihenge. Amen. Ubeka. Amen. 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 Komiti iBhayibhile. Ngene uyesu ngene nkonkozo. uSathane akayisebenzisi la vele uvela ngene ka. Amen. Akade ndimengele nkonkozo. Uyathini? Angene. Amen. Amen. Ngenyimini yokuqala usezulwini phaya kubizwe inhlanganiso nyenza bakaThixo naye wafika. Njengenkonkoze. Ulitabona. Amen. Ngesibili lathembu. Eli gawuli thembu liyahlekisa bayafanele lapho. Manje sithi lethembu thembu. Yabo kuyambila lapho xa inokwana lejibelo leli thembu. Amen. Amen. Lathembu uSathane yafika phezulwini. Amen. Wayibuza uThixo wayifonini kwalusuka ngapho. Amen. Yathi ngisuke ngihambahambele yajutyeni lonke ihlamba licane ihambe ingena noba kuphi iphuma noba kuphi ingene noba kuphi wabuza umqali yena umkhosi wabuYobe cala kuYobe bengangeneli. Amen. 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 Wafana ucinge ngoku umhlaba wonke uyikwani qhambe ethenze uThixo kubani kuYobe uthi umqali na ubani umkhosi wakho uYobe akathi umqali uyiqali na ifemeli kaYobe. Amen. That means kwaYobe bakhona abantwana bakhona umfana kodwa uYobe yedwa wetheni wayethembekile. Amen. Uthi umqali na umkhosi wakubani uYobe akathi ubaqali na abakhonzi bakwaYobe okanye elizweni likaYobe okanye kwiprovinsi kaYobe uthi umkhonzi wam ubani uYobe. That means bonke abayo bengena zevuma mthana. Amen. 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 So ake ngoku abazinane bediniwe uSathane yathini uyangena. Amen. Xa ihlabathi lingenayo uSathane yathini uyangena. Amen. Yabona ivile uRamaphosa befuna eGhana wathi awungena eGhana because nguwase-South Africa. Apha kule meeting sibise abantu base-Africa not abase-South Africa. Wathi jongani nathi i-ID yam ndiyakhwalifaya ukuze apha. Wathi kaloku wena uyeke abantu belizwe lakho babulela abantu bethu elizweni lakho ukhona
ulawo. Amen. Amen. Ekona urada phezulu zegana lo. Amen. Amen. Ngoba ngoba siqhabe icorona apha urapho zaphuma doli. Baba wakade ngabikho umlozi wezitatweni. Ukade ntoni? Kopi. Amen. Lo naba bebedi vuka kasabantu ukade kuba khana bona. Amen. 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 Ukade COVID abanye asexwaye izalo kana ntoni? COVID. Kopi. Abantu elalini benze izinto zabo nemishalo nemicimbi yabo afika amaposa khilika izitsha chithe ngisebo. Amen. Amen. Nangu nanga amaphara axakile phaa akhona amazulu ehleze enyoka nawenza ntoni. Amen. Ngoba urada president. Amen. Amen. Ngoba uramaposa uthayari. Amen. Urapho utheni? Uthayari. Dini urapho utyhafile. Amen. Amen. Nxa ke kudlalwa ibhola kudla ngokuba abatsha ngoba abadala batheni Bathini. tshintsha macala tshintsha players. Amen. Amen. Iba bekuye ngokwam bendisithi apha emrhulumenteni babuyele nokudlala qho. Amen. Amen. Utshintshatshintshane ka Amen. ibe ngulo mbutho usuke wonke ibe ngulo mbutho usuke wonke ibe ngulo mbutho usuke wonke. Amen. Amen. Ngoba lo ukoyewina qho ngulo ungenzile. Amen. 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 So ukuba wathi uphethe wadinga odinga bonke abantu. Amen. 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 Okanye abantu sizathu babangela babeke inhloko yenyoka bayazi uba noba umzimba mde kangakanani mkhulu kangakanani uba kudinwe inhloko yenyoka file yonke inyoka. Amen. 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 So xa singabazalwane masibambe le nto uba masingadinwa ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili ngentsimiso yethu. Amen. Ngobomi bethu. Amen. Amen. Ukuba umntaba njengokuphangela vele udinwe ukuphangela ozifumani wethu. Amen. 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 If ngafela ukuthi sebandiphangela njengoku ngithi siya ayidiniwe ngoku laa mali ibingena ngempela nyanga ayizudala ngoba theni idiniwe. Amen. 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 Kanti ifani idinwa laa mali izawungena de uthixo athini ayisikelele. Amen. Haleluya. Naxa sithandaza sudinwe kuthandaza. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Khona nenye into eyandifikela. Amen. Thandaza emsebenzini. Amen. Amen. Yathi xa ifika le nto apha ngomlilizwi kaThixo. Haleluya. Amen. Yathi ezinye iimeko ongena kuzo qalela ividiyo yakho. Haleluya. Amen.